D'un mot à l'autre, Agerger de Naral, une chronique de Patrick Drian. Deur, toujours. Glaster, c'est vert haut, comme une plante bien verte. Mais évoquons plutôt le domaine du corps, où l'on trouve ce mot dans plusieurs sens. Le mot pour liquide est deuren, et il y en a plusieurs dans le corps, composé, on le sait, en grande partie d'eau. Deur, nous l'avons déjà vu, est la salive, à côté de mots plus spécifiques comme scope ou ailleurs halo. Et comme en français, du nedera une deur in mijn beek, l'eau me vient à la bouche. Deur est l'eau des larmes, une dareu aussi. Tocht est une deur, il ou elle est proche de l'eau, c'est quelqu'un qui a tendance à pleurer facilement. Ou encore, Tocht est une deur dit feutan, l'eau est proche de sa fontaine. Et schwilien dareu, verser des larmes, se dit aussi wilein deurek, où on retrouve notre deur. Gwed est le sang, et d'une plaie, urgouli, peut s'écouler parfois un liquide clair mêlé de sang, deurwed en breton, mot formé de deur et gwed mélangé. On retrouve les deux mots dans une expression signifiant qu'un enfant tient de son père ou de sa mère. Gwed d'etche deur. Sang n'est pas eau. Plusieurs mots existent pour l'urine. Un troer, mot assez classe mais méconnu. Frutsch, qu'on devrait sans doute écrire avec OU, c'est plutôt la pisse. Un stout est à peine plus poli. Deur est à la fois poli et simple. En plus des trois verbes correspondant aux trois mots ci-dessus, il existe l'élégant verbe dieser ou diserein, uriner, construit sur deur aussi. Agnar zo tiner ariseur, celui-ci est sensible sur son eau. Il s'agit d'une personne qui a besoin d'aller uriner souvent. Diezi gouyedir liwed em dueled deur. C'est difficile de savoir sa maladie sans examiner son urine. Pour finir sur une note humoristique, boud iuel ashtal deur, être haut de l'étal à haut, c'est avoir de longues jambes.